Songena. Molweni guys. Njani? Guys, niyaphila. Niyaphila guys. Hi, molweni guys, this afternoon. Hello mama. Hi, niyaphila bethu. Yeah. Yaphila mama unjani? Hayi sikhona nathi guys. Kufaneka we must always wear a smile even if kubi. Abakangeni abanye? Abakangeni kodwa ke kumele uba njengathi sisobe sisokoliswa yi-network ngokufuneka sijonge indawo. Okay mama. Hey, uzosiguwisa bo umgudugudu. Hey bo. Hey. Hayi sawuzosonwabe mhlawumbe kwenzeka lento siyifunayo phaa kuye. Hayi Kaloku yo guys ngeke yini madoda. Hey. And you usathengisa nangoku. Ande? Ndithi usathengisa nangoku. Uyatsho ubuzawuya eJoburg andiqakandi basabona kuba uthi uphi. Kodwa nje usathengisa and bazawuba khona abantu abasazawuthenga kuye. Babe bethenga ngemali enkulu. Ish mama, hey kunzima. Iweske mna ke wayendibonise umtshini omkhulu owenza izitena. Esithi ufuna umuntu ozawuthenga but lo muntu uzawubhatala sele ukuye. Uzawuqale abhatale imali ye-customs uqala. Then umtshini uze kuye. And kaloku sibamba nange-timing because uyasazi uba asiyazi le procedure ihamba njani. Yes. iWesi ke ngoku bekuke ngexesha izinto zingekafiki yaqomba ndithenge ngoMeyi. So make sithi June, July, August because wayethe zithatha 2 to 3 months. So sathi ke thina hayi masimnike laa nyanga ezaba nguSeptember just in case uyayibona kube khona eza ditches zaselwandle whatever. So uba uthi ke ngoku hey khawume ke nditshekishe ke uba izinto zihamba njani uzavela akuxelele ngoba hayibo iindaba nizibukeli. Akazuyiphendula. Bakubuza nje qha indaba uzibukeli. Uba uyazibukela ngoba akho nto ithi izinto eziza ngenqanawe zimile azihambi. Yo hayi guys hayi into endiyinothisileyo ngala sisi ubomvu liqaba. Ewe liqaba Into nyani. endiyinothisileyo and akayazi uba izinto siyazazi. Mhlawumbi ucinga uba udila nabantu abangazi izinto yabona. Yo because nami izinto zami ndizithenge ngo-August if uyazibona ezanantseni. ewe ezaphuka. Iya. Ndizithenge ngo-August until now. And the worst part is that the last week siye sashiywa ngutata apha ekhaya and utshonela aphendlile. Sorry bhuti ndingakuphazamisanga molweni. Ndicela ukusiqale uqala esi story sakho sowubana waqala njani uthenga kusisi lona.
so that umuntu ongayaziyo lento ayive ayive. Oh, okay. ubana uqala thini emntwini because ndinesam istory. Okay. Ebethetha nothukela ne uThithi. So izothi ke ngoku ngale mina ndithi mose siyabona ubuyathengisa wade wathi uzawundipha igift andithi singekathengi into kucaba ujonge ntoni utargete uThithi kweza kwi-followers zakhe njengoba eya close to 200,000. So kucaba ke utarget abantu abanjalo ude uthi ke kuye ndicela into yoba uzawundipromotela ibhizinesi yam. So siqonda ba okay hayi ayinangxaki lo nto ndithi nasazi into ngaye. Okay hayi ke kuzothi ngale mini athi uyahamba ubona kwi-status sakhe ne athi uyahamba ubheke eChina. Siqonda ba yho hayi ngeke kuba zikhona into sizifunayo sifuna ukuqala i-catering company. Hayi ke nyani sithethe naye atsho uba hayi ndiya e-airport ngoku hayi ndiya kuthiwa kuthini nene ukuchecka kuthi Check in. check in hayi ke nyani ndithi ke mna ke yho hayi ntombi kukhona ezi zinto ndizirhalelayo ndimvezele ezinto ndizirhalelayo. Hayi ke atsho kuba i-chefing dishes i-875 ezi ndizifunayo. Hayi ke bese ndithi mna okay ndizibale ke zonke ke ngoku into endizifunayo. Azothi ke ngoku yena okay ngoba ngoku sisi ndiyahamba ndilinde iplane ne iyafika ngoku ndicela wenze ipayment. Le payment uyenze ibe immediate payment. Nyani ke ndenze ke ndimforwardele ndibhatala malini ke ngoku ndibhatala i-17,000. Hayi ke leli proof of payment hayi abulele. Yeah. Atsho ke ahambe athi nya ithi seke hambile athi nya aphinde aveze ndiyabona ke ngoku seke seChina ke aveze into ethi nazi izinto ke ngoku ndiyapakisha mama izinto zakho uthi mother izinto zakho zihambe ngeplane or zihambe ngenqanawe. Ndithi mna hey petship athi hayi kukuhamba ngolwandle. Ndithi hayi masifake ngolwandle. Ndithi ke ngoku ndizawuzifumana nini? Athi yena hayi uzazifumana 2 to 3 months. Ndithi ke mna ke ngolwandle zizawuza kuthiwa ntoni na zizawuza nge-shipping zizawuza ngenqanawa uyayibona. Hayi ke ingabi namsebenzi. Athi ke ngoku uzawufuneka ubhatale i-4,000 andazi uba yi-4,000 entoni phaa. Ndithi mna angeke ikhona enye imali endisazawuphinde ndiyikhuphe after le 4,000. Athi ayikho izinto zakho ngoku akho kwamali ophinda uyibhatale mother izinto zakho zizawuvele zize sezizoza kwi-doorstep yakho. Ndithi ke mna ke okay bhatale i-4,000 emke. Hayi kuzaloku etsho hey mother ndishiywe yiflight yam ibiconnecta. Andazi ke besaqhubeka ke nohambo lwakhe ke ndingalaziyo eyaphi ingabi namsebenzi. Athi hayi ke izinto zihamba kakuhle wenzile yonke ideal nyani kuzoba ibe nguJune ibe nguJuly ibe nguAugust. Ndithi no into mandiyenze masingamfowuneli apha masingamtshekishi but ndiloko ndimtshekisha ndithi kusahambeka kakuhle na. Athi hayi mother zonke izinto zisahamba kakuhle ndisekuthi ngoku. Ndithi okay xa kuphela uSeptemba nditshekisha athi hayi izinto ziseza since kukhona lento kaMkhwanazi izinto zithanda ukudileya. Hayi ndiyeke kwi-last week kaOctober ndiphinde ndimbuze athi hayi bo kanti indaba nizibukeli nabantu kaloku kukhona lento eyenzekayo le nto yophika icele uyayiva.
ndiqomba ndilost kona yintoni le nto yobheka icala uba yinto ndingazihoyanga mna ke ento zepolitiki. Hayi ke isuke izothi apha ku-mid-November aze kuThithi athi kuThithi, Thithi andisenayo inamba kamamakho, ndicela umxelele uba kwa-customs kufunwa i-2,055 rand. Ndithi kuye hayi mxelela azothetha nam akuyeke wena. Sendiyabona ngoku sendiyabethelwa namba hey something is fishy apha. Hayi ke angabuyeli kum. Ithi phaa sekuzawuphela uNovemba ndimbuze wethu kanti iinto zam ziphi, athi hayi kade zahlala la e-customs kufuneka i-2,055 rand. Ndithi jonga ndanditheni kuwe, ndandithe akukho mali ndizaphinde ndibe nayo njengoba ndandikunika leya ndandisenzela into yoba uba ikhona imali endisazaphinde ndiyibhatale ndiyayikhansilisha i-deal. Hayi ke uthe esuka ke ndaloko ndimkhumbuza apha, uyabona laa nto lokuthetha emntwini, mfondini ndifuna iinto zam. If awundinika iinto zam ndinika imali yam, uvela kubluthike ke okoko ke ndibluthika ndathi jonga into endizoyenza ke ndiza kuveza phaa kwi-social media. Yabe seyivelile into ukhona omnye umfana naye we-iPhone, andazi uba yintombazana na, we-iPhone. Sabona laa nto ndamfowadela ndathi yintoni leyo, ndathi uyabona uba wena usiskema. Hayi nalapha akaphendula uyandibluthika qha. Uthe esuka ke ndathi jonga ndikunika ii-options ezimbini, it's either you pay back my money okanye uzise izinto, and I'm willing ukuba xa zifika izinto zam ndiza kunika le 2 point nto uyifunayo. Wandibluthika ke ngoku zange aphinde. Kulapho ke ngoku ezawundithumelela la WhatsApp othi ngenkulu intlonipho le ntuthu uzayenza, kuba ke ngoku sendisithi yonke le nto yakho ndizayiveza kwi-social media, ndizayiqala apho. Wathi hayi ndiyacela ngenkulu intlonipho nokuzithoba ungayenzi loo nto njengoba bendinibonisile. Yabe ke kukugqibela kwethu ukuthetha naye ke, but ngoku uloke epost uba uyathengisa. Namhlanje ndiyibonile yile ethi uThixo makablese i-hustle yakhe. Ndithi uThixo blese i-hustle yakho ngeenyembezi zabantu. Ndithi hey unesibindi ntombazana. Nalapho kangandiphendule wandibluthika. Ibe njalo ke into yethu. Yabe imke njalo ke imali yethu nelagintsakazi. Singakhe sive ke nakomnye umntu ke. Molweni bethuna. Andizuba mde kakhulu. Ndinothise lo sisi ungumakoti style. I think towards the end of June this year. Wamane poster i-plates zakalu Crescent, uposter Carol Boys, uposter imbiza, uposter ilinen, uposter into zakwa House and Home, uposter ifridge, uposter nje kwanto ingathi use-warehouse. But wosmega abadurayo. yes. Uposter kwakhe ke uye athi ke lanto athethe nalento ayithethe ke uba makoti uhlala kanjani ungenanto inhle nto ndiqonda hayi mani ndinomdla ndifuna isitovu segesi esisegesi ibe esisidual segesi sombane. Ndithathe le cell number ngoJuly ndimbulise kuWhatsApp aphendule, ndibuza into yobana ithini into ye-payment. Ndibe ndiqonda uba ezi zitofu ziduru fine but ndingakwazi if uyayenza i-lay-by. Athi no, we do make i-lay-bys. Ndibuze zithatha inyanga ezingaphi. Athi i-3 months. Mind ndilapha e-East London mna, yena useJoburg mos vele uyakhuluma and ndiyamva kwa uthetha oku kwakhe uba akakho lapha e-East London naxa yeposter ukude. Ndimbuza uba uphi,
achaze uba useJoburg but angachazi uba undawoni, angalichazi igama ubungubani. Ndibuze ke ngoku xana ndifuna andibonise ezi zitofu, andithumelele ezi zitofu kuWhatsApp, ndithi no ndifuna esi kuba ndingakwazi usibhatala esi sona. Esi sitofu ke siyi-14,000. Athi mandibeke ileyibhayi ngu-3 months, so mandidivayide la 14,000 ngo-3, ndimdivayide. Athi and akana-problem noba umuntu uqale nge-4,000, 5,000. I remember i-first payment yam yayi-4,000. Uyaqhubekeka ke apha kuWhatsApp andithumelele ke ne-bread bean nentwanazo, ii-chows, iintoni. So akho nto ifani ke mos umntu xa ethengisa nawe unalaa nto uba okay i-legit le nto and ekuthumela nje izinto unalaa labour ipha kuyo. The first deposit endayenzayo wandenzela i-video call, but iproblem yam zange ndim-screen grabhe okanye ndiyiseyve la call yam naye because ndandibafana ungumntu omdala okwibhizinesi. Now that genuine. okwesibini ndayithumela i-4,000 out of le 14,000 ndayithumela i-4,000 kwinyanga elandelayo. Wathi xa kuphela inyanga yesithathu ndilibeleke ngokubana yi-3 months, wandifowunela yena, hayi sisi ulibele ngoku inyanga yesithathu le. Ndathi eyi andiqondi uba ndizawuba nayo ngoku. Wathi no ileyibha yethu ayithathi 4 months. Ndayifaka ibhalansi yale mali. Uyifaka kwam wathi ucela into yobana ndimnike inamba yomntu onothi xa ungekho umntu apha endlini akwazi into yobana xa kuzodilivarishwa kubekho umntu. Uthetha kwakhe le nto uthi kum, now that isitofu ugqibile usibhatala, i-delivery eza e-Eastern Cape izawuba the following week, of which into enemali engaka soze uyilibale umntu xa ixelela idate. Ekuxelele nento yobana uzawuzithumela nini na. Ndide ndijonge ikhalenda ndifuniseke ubana le delivery izawuba the following week Tuesday. Ndimnike inamba yomntanam kube esoloko ekhona apha endlini. Ndithi mna no ndiba semsebenzini andibikho mna. Ndimnike inamba yomntana ashwaqe ke achaze into yobana yena uBabes wamaTrankura lo forever khitshi lakhe lelakhe lenziwa nguye. Kupause ke ngoku. Sorry, noba yi-network. Athi uJulius Malema indlu yakhe ifenishwa nguye, oogqirha obani. Ndibe ndiqonda inintsi into oyithethayo, so ufuna ke ngoku ndimtraste. Wayithetha loo nto. But i-video call yabanye uqala kwam ufaka imali, ezinye wayesezithetha nje efowunini singavideo callani. Hayi ndamseyiva ke ndimane ndibona nezi-status ithe xa ifika i-second week ndafuniseka hayi mani asifike esi sitovu akafowuni mandimfowunele. Sisi ndicela ubuza ubana awuyilibelanga nale nto uba ubuthe isitovu sizawufika the following week Tuesday. Sangaphendula wandiblutika, bhala kuWhatsApp wathumela imessage ethi basene-backlog ntontontoni and yinto eyimessage angayibhalanga vele wayifowada. Ndathula. Ndaphinda ndamenzela i-VN ndathi no man mandikukhumbuze uthe kum. Akaphendula. Ndamfowunela wathi jonga sundixelela loo nto leyo mna ndibhizi gqithi nangoku ndikwiflight ndiza kuphendula xa ndifika eJoburg. Ndaqonda hayi itheni ngoku itshowuni itshintsha now that imali yam ikuye. Ndaqonda okay manditshintshe istrategy apha, mhlawumbi uzawundiva ngcono xa ndithetha. Ndathi kuye jonga le mali fine ifakwe ndim but andikhange nditsho kuwe uba nditshatile. Ndikubuza nje ndikufowunela ungayiphenduli ifowuni yam ndikuwhatsappela yinto yokubana le mali ayoyam okokuqala and ke ngoku kufuneke lo mntu abe comfortable lo undinike le mali. Wabuza uba niyazenza ezo nto kooMacro nakoogame xana nileyibhaye izinto niya namadoda enu phaa. Ndathi kaloku asiye namadoda ethu phaya kuba kaloku ziyadilivarishwa. Akukho nide into yobana siye namadoda ethu phaa simxelele ugame okanye uMacro okanye uSmeg. Asinamadoda ethu phaa kuba ziyadilivarishwa. Wabeka ifowuni phantsi. Ndinesister yam eseJoburg ikhona apha kulive ngoku. Izawubuya iza pha e-Eastern Cape
apha kuDisemba. Ndimxelele esi story. Athi jonga, ndinike ii-proof ze-payment. Undinike inamba yalo makoti style. Ndizawukwazi ukumfowunela ndimxelele into yobana at least mna ndilapha ngase-Eldorado Park. Angasidropha kaloku esi stofu. Esi stofu kulula into yobana ndibuye naso. Wamthuka washiya ngalibelanga. Wathi kutheni ngoku sifuna umconfuse. Ebethe yena akazosidelivarishana esi stofu. Ba-end apha bethukana. Wambloka. Wafowuna umyeni kwasister wam. Wathi uyinikwe ngubani inamba yam okokuqala. Unikwe ngubani inamba yam kutheni nje sawusenza le nto nje. Ufowunelana nam bhuti. Uyinikwa ngubani inamba yam. Wathi umyeni akhe manje ukuxelele kaloku sisi. Imali le yabantu yekasibari wam. And ngoku kufuneka istove. Uyinikiwe 14,000. Wayinikwa imali ye-delivery. Yintoni ingxaki? Wambloka. Yaqonda hey jonga this is serious. Ndazawubona ngeli xesha kusenzeka le nto. Akasandiphenduli ke mna kuyandibhuthika qha. And akaye athi kutheni ufowunisa abantu akabuyeli kum atsho. Ndazawubona ivideo uyabhuthika. kaMandla. Ndazawubona ivideo kaMandla. Phofu ibonwa ngumntana mulapha erumini. Wathi mama, hey khawume. Ayingelo makoti style lo. Kukho ubhuti ogqibo uposta ivideo kuTikTok. Ndaqonda hayi ke imali yami imkile. But ndanento ethi andizokwazi ukumncama lo sisi. But ndisacinga into yobana yintoni into endinawuyenza ukuze ndifumane imali yam. I-14,000 ayosenti. Nditsho ne-100 rand oyisebenzeleyo. Ayosenti. Ayosenti. And lo sisi akazukwazi into yobana ayekwe. Fine imali zethu zikuye uzityile. But kufuneke abantu babe aware uba kukho lo makoti style. Lo sisi uhleli nje uthengisa izitya into. And lo sisi uba niyamnothisa. Uyazideliverisha izinto ezincinci. Always ubheke post office. Uyadeliverisha. Nakhe namvala sise sithi uyodeliverisha ifridge nestofu. Okanye ikhawushi. Nakhe namva. Siskema la sisi and wenza sure. Enkosini bethu. Hayi sandishoba istory sami siphelele apho. Ndine-proof ze-receipts, ndine-proof zika-WhatsApp, yonke into. But ingxaki esandibethayo yinto yobana lo sisi asimazi igama lakhe one. Asimazi igama lakhe. Sincedwe kwangubhuti lona wamvidorizer wa-screenshota. Ukuze simbone. Igama lalo sisi mna andilazi. Remember ndim obhatalayo kwi-account, i-business account. But awunawuze uthi lo sisi ngubani, uhlala phi. But yena sonke uyasazi. Uyasazi thina ndisho ngaloo nto leyo kuba kaloku ndifake i-reference phaya, acele i-address yam, ndifake i-address yam. Mna ke yathi xa ndithi ndicela igama because kaloku xa ufaka kwinantsika iyalifuna. Sendimbamba nam njengetiming. Wathi ngu-Aphindile, ndazi Aphindile bani. Only to find out nguPhindile. Futhi ke nathi sincedwe I think nguMandla. Ikhona kule nto ithetha ukuba waye live ngaloo mini owaye introduce umuntu kuye wayethenga ndazi noba yimixer noba yi-food processor noba yintona andisakhumbuli kakuhle. Ngoku sabe simbamba bucala uMandla sithi hey uyayazi ke uthi uthukela makampromotele le business yakho. Wathi ungakulinki uyakufaka engxakini. Cinga ke namba ndandimfunele laa mntu okuthenga laa mtshini. Ude uthi laa mtshini lo mkhulo wezitena ngowe-couple eselisiki baye badutyulwa loo couple. So ufuna umntu ke ngoku ozawuthenga lo mtshini. Cinga ke ngendiphi ngoba umntu lowo womtshini ngeleqa mna ngoku afuna ukubulala. Andithi imali ibizawufakwa kuthiwe umtshini uyeza. Ewe kaloku ufakwa kuloo sathana womfazi. Siskema esi ndisibone ngobloka usister wam nomyeni wakhe ndatsho ndathi siskema esikhulu esi. Mna akandibloki because into endiyicingayo inokunento ethi what if umntu othenge kum ndiyambloka aye emapoliseni yisayini yento yobana nyhani aba bantu bendibakruka. But andisathethi naye ngoku. Bendibaskema andisathethi naye ngoku because kaloku ndifuna imali yam mna andisafuni kwastofu ngoku. Funa imali yam ngoku. Hayi esami story bantu basekhaya. Nam
I think similar to usis Shinas because ndidibene naye ndibone ilokuzana ipost yakhe ku-TikTok Yeah. and ngondimbonayo ke mna ke bendingekho lapha eSouth Africa. Ndixelele unantsika unkosikazi wam kuba hey kukho umuntu onjena ku-TikTok ndicela uyojonga into ezifunekayo endlini. Hayi ke nyhani uMadam ajonge izinto. It was August. Ajonge izinto sizifunayo sizazidinga because ezinye izinto apha endlini besifuna uzihambisa ziye ekhaya e-Eastern Cape. Yeah. Si athi uMadam ilokuzana i-snack set which is iketile i-toaster ne-blender. Ibe ifridge knock fridge. Okay. Ibe zezambiza zasele Crusade. Then nam ndimbuze the same thing ukuthi i-payment yenziwa njani. Andisendele zonke ke into zakhe into ba i-order yakho ithatha 7 working days and then if iya-courier ithatha 3 working days. Okay fine uMadam ke athi no mandiyenze i-payment. Ndiyenze ye-14.5 yokuqala embiza le-Crusade ngo-August. Ndiyenze ye-snack set ngo-August ye-11.5. Ndiyenze eye-40,000 ye-fridge. Okay athi ke uzazideliver ngo-September. September hayi zingafika izinto endlini. Ndiqala uba concerned ndimfowunela. Hayi athi ziyeza ibe ngu-October then bese ndibuya apho bendikhona ke bendingaphandle country. Ndithi hayi ndibuyile ngosisi ndilapha eSouth Africa eBloemfontein. Athi hayi izinto zakho ziyeza. Same thing le nto I think usisishinazi niyibonile mos le ikhona list ebeyibhalile into ba into zase-Free State, Eastern Cape, what ziyaphuma. Nathi lo siyibonile. Bendiyibonile nam wathi ziyaphuma ngoku ziphi? Last month ndiyibone ngqo. Ewe ke mna undisave ngozizi ke because igama lam andilibhalanga kwinantsika yam kwi-WhatsApp number yam ndibhale zizi nje isiduko sam. Hayi ndithi xa ndifika khangathethe ke nge-delivery fee. Xa ndifika endlini azothi bhuti it was Thursday I remember athi bhatala i-delivery fee izinto zakho ziyeza kule weekend. Ndithi kodwa sisi khanguthethe nge-delivery fee uthethe nje ngoba ndibhatala izinto. Hayi ndiqonda okay to cut the short the long story short ndithi yithi ndibhatale le 1.2 ayitshoyo ndiyibhatala afika uLwesihlanu adlule Saturday Sunday sisi kwenzekani athi bhuti ndisebumnandini nabangani bam asisebenzi weekend. Hayibo hayi ke ndiqale ngoku ndithi kanjani uthe izinto ziyeza ngoku soyandiphoxa. Athi abuze the same thing ooMacro no-what bayasebenza nge-weekend. Ndithi awungomacro mos wena because ngoku ndixelela ngento endingazaziyo ngooMacro. Awungomacro and ndithenge kuwe uthe izinto zam ziyeza. Khange uthethe ngamacro nobani bani uba bayeza na. Hayi adlula u-October ibe nguNovember sisi izinto zam yiyo wanyuka nam umuntu ongisisi. Ndathi ke mna ke kuba ke usisi lo engumuntu ongumama ndiqonda uzawuvula icase ube ke ndanyukelana naye efowunini. Ndathi yazi yintoni unkosikazi wam mayibe nguye ocommunicate naye nomama wam. Ndithi ndicela nithethe naye because angayondivulela icase mnathi ndimthukile kwaze watsha wacima ndibanjwe okanye ndenziwe leyo nto ingenziwa kum ngoba ndiyindoda to umuntu ongumama and una every right uba avule icase ngoba mna mhlawumbi kuba esithi ndiyamthuka ngoba khandimthuke.
hayi kuhlaleke. I think le screen grab esendisenzileyo ndisenzela last of last week ebekwi-shop ye-appliances endibonisa le fridge athi but zizi ifridge yakho nansi inokwa kanje endibonisa zonke eza video nathi screen grab because bengayirekhodanga iloku za conversation yethu. Yeah. Hayi ndimfonele hayi ke unbluetooth usisi wabantu akabambi call zami hayi ndisemine mna ndibhizi ngezinye izinto ndibhizi ngo-Eskom construction ndibhizi ngo-Eskom. Hey ndicontact ubhutmandla naye mos unengxaki nalo sisi ndimxele ndi-inbox ubhutmandla ndinale ngxaki nami bhuti into enje usisi Makoti style unemali yami engaka and ngoku uyandilwisa and andimazi undilwiselana. Athi ubhutmandla athi suba nomsindo sulwa naye wena iya kwi-small claim court uyovula icase. Hayi ndiqonda usisi uyandifrustrata because ininzi into ebisenzeka ebomini bami elo xesha which was last month and akho fridge endlini. Utata wami belapha ebegula endlini akho fridge uyayibona, so funeke utata atye i-takeaways sometimes ukutya funeka kuphekele kuphele. Ngoku ininzi into eshotayo endlini. Ndimxelele sisi-situation inje until ke utata wama asweleke. Ndiqonda okay mandimyeke ndike ndihoyane nale yasekhaya kuqala. Hayi ndingamthethisi kwezaa ntsuku besingcwaba ngayo utata ndingwase-Eastern Cape eNgcobo ke mna. Ndibuye ke ngoku after wonke umsebenzi udlulile sisi ifridge ithini indaba yefridge because uthe iyeza. Hayi ke akandithuka mntakababa akandithuka athi andisebenzi wena apha ucinga uba ndijongene nawe wedwa ndine-bad luck kwaze kwatsha wacima ndithi sisi andithanga usebenzana uthe izinto zam zizawufika ngemini ethile and kuze kube namhlanje andikafumani kwanto andinanto endlini andinanto i-appliance esuka kuye. Sihleli njengosilinde leyo nto singayaziyo. Intombi ezilishumi. Yo mama Yo ayinzima nantsi into kulo mfazi futhi uphole apha abangenayo bethuna ngu-live weskema uMakoti style. Check Makoti style iprofile pic yakhe ipurple uthetha nge-GBV kodwa uyasihlukumeza. Umama omdala othengisa iifriji yonke into mtshekeni nixelele nabanye abantu basiskema sikasisi ongena respect othukayo xa esele imali uyifakile. Mtshekeni uthengisa yonke uvobe walapha eSouth Africa kwaSmeg kwanto kwakhapho angathengisa noPep yonke into angathengisa nelaphu as long ezawuskema umntu. Yani kwiprofile yakhe nangoku inoba ubhizi ukwi-construction ngoku unogandaganda soze umbone ubuso bakhe uthe kwi-warehouse abevuka esithi siyaphanda. Mtshekeni bethunana mjongeni and lento yale profile pic yakhe iPurple ndiye ndambuza mna sisi uyayazi ithetha ukuthini lento uyifake kwi-profile pic yakhe. kazo wathini unokrwada athi ke kum wena uyindoda ungenaphi kwinto zabantu abangomama. Ndithi ndingena ngoba uhlukumeza abantu abangamadoda and ufake le profile pic. Uyayibona waqala kunyuka nami wandithuka until ndaze ndawithdrawa nami ndaxelela nomadam ukuthi yazi intoni myeke lo sisi because uzasigulisa uzawugulisa abantu basekhaya bonke. Awubathukile ke umamam yena akamazi noba yintoni because according to her ekhaya siyasokola. Ndithi siyasokola kanjani une-67,000 yami? Uyayibona ndithi sisokola kanjani unemali yethu xa uthi siyasokola why ungasiniki imali yethu?
Yho, uyageza because usisi. andithi yena unemali zonke ngokokutsho kwakhe ke Kaloku wayethetha asimazi lo uthi we-5,000 ubala lowo. Ndimazi kakho we- uthetha isiZulu esivakalayo uba ngumXhosa lo. ndiyakhumbula esitsho kubhutmandla esithi 5,000 ubala lo esithi hayi futhi ndisezawuconsulta ii-lawyers zam ndibuze uba ndimnike na ubhutmandla i-5,000 yakhe. I mean, what is 5,000 if une-millions? Xa uclaima kanjalo if unazo ezo millions. Hayi ubhutimandla makakatsho yena kuba wathenga njani. Yho, hayi guys. Sanibonani guys, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Yeah, ngiyabonga ukuthi ninginikeze ithuba. Angizukuthatha isikhathi eside vele. Empeleni lo mgulukudu lo womama. Yho. Lo mgulukudu lo womama mina ngize ngilazi udaba lakhona. Unkosikazi la wayethenge i-mixer. Yeah, wathenga i-mixer kuye but if before ayithenge i-mixer waqala wakhuluma naye. Wambuza iprice. Lo mgulukudu lo wamtshela ukuthi iprice yakhona is 5,000 rand. Then unkosikazi unkosikazi waseke wayibhadara nge 2.5 kayi-2 ithe uma seyihlangene sekuyi 5,000 rand. Wabuya ke lo sisi uma isebuya uthi wenza imistake. Yayizi ithinta iqala kuphi iqala uthi wenze imistake iprice yale mixer it's not 5,000 rand. Kambe wathi malini? Aqale wathi 9. Wathi 9,000 rand. How abuza umakoti unkosikazi wami ukuthi hayibo manje uma ubuya namhlanje wena it's no longer 5,000 rand. Uthi say 9,000 rand. Uthi mina kumele ngenze njani? Wathi ke ufuna ukhiphe bayikhuluma nje as woman to woman. So uma iseyiqala ke manje sekuba nomsindo phakathi bese engijena unkosikazi wami ukuthi hayibo ngithenge into so lo muntu akasafuna ukudeliver sekangibalela istory. Hayi ngokuthi uma eqala ebona ivideo yalo sisi sayibona kumgibe and umgibe umuntu esimaziyo. Sifonela umgibe ke mgibe kunosisi wampromoter kwi-account yakho. Lo sisi useqala manje uskema unkosikazi wami. Umgibe abuza information kwenzakalini. Ngimchazele ngimthumela ama-proof. Awabona umgibe ama-proof futhi abona umgibe ukuthi no lo makoti style lo kahle wrong. Axhumane naye amtshena athi sesi kune complaint engitholayo kumuntu osona so sicela ukuthi ikhulu indaba khona or ubabhadara imali yabo or banikeze back ilokhu into abayi-odile. Hayi kusho ukuthi uma lokhu umgibe amncenga abona ukuthi phela manje lo sisi akafuni and umgibe mina nomgibe sisazana kuzoba ngathi umgibe uhlangane nalo sisi nomgibe ufuna ugeza igama lakhe. Angithinte umgibe angifonele angitshela ukuthi ngizomfonela lo sisi but ungakhulumi uvala umlomo wakhe ngifuna abone ukuthi ukhona ku-conference call. Ngifuna ukuthi kube ngifonelayo. Nangempela umgibe amfonele. Hayi angi-ede ngithule ngilalele. Akhuluma inhlamba yodwa ke mina ngiyesaba inhlamba ingane zakwethu. Lo sisi le unenhlamba and uphakeme. Biza inhlamba kabiza inhlambe. Kakhulu. Ngibone ukuthi no uyazini manje this thing is getting out of hand and angikhona ukukhuluma ngivele ngene semthamo. Ngimcela ngithi sesi before mina sibanga na umsindo angifuna kuba ngumsindo la. Ngicela sikhulume ngama-chat. Let's go back to ama-chat obokade wathumela kunkosikazi wami sibone ukuthi ubani wrong. If ukuthi unkosikazi wami wrong I will admit. If ukuthi wena wrong you must also admit. Angafuni ukusondela ke kuma-chat because uyazi ukuthi uzobambeka. Isigebenga ngisho. Angafuni ukusondela kuma-chat angafuni instead ukuthi aye kuma-chat aphakame aye phezulu akhulume khona athi yena she will sweat blood offer i-business yakhe. Hayi nami ngithi yabona angeke ngize ngimyeke. Hayi nami ngimgibele. Sikhuluma ku-conference call say 3 ngimgibele futhi ngamye ngimthuke ngangiqala uyabona inhlamba yangibiza ngalo langa.
bekuyinhlambe engakaze ngayibiza impilo nami yonke. Ongazicabangi. Ngamthuka waba bathe uyale ngathi angiyi phansi. I'm not backing down. Ngamthuka waze wadrop ifone. Wadrop ifone kwasala mina nomgibe. So you no wathi umgibe no sizokhuluma kanti ngale ya into engidina kakhulu ngale kunabantu ene lamadoda amaZulu ayangenyanyisa and ngiyabaza ukuthi angibazi ngiyabazi kunamadoda amaZulu awasebenzisayo lo sisi ukuthi apromote ibusiness yakhe nanokuthi bamsupport kulobugebengu ngabenzayo. If you can go through ngizonikeza egroupini ku WhatsApp labantu efuneni bacheck okuyibona abampromotela umsebenzi wakhe omubi and bayabatshena abantu ukuthi hey lo muntu enimpromotelayo uscam abantu ngale baphike belale phansi bethi akaskemi into what so mina ngithulile ngiyakubuka konke lokho bayi group yezscammers. yes Akasebenzi yedwa umakoti style usebenza nabantu abangotata and uyazazi ba uyabhekishwa. Okay yonke into yakhona yahamba ke yagcina kasakathi kumele kufonelwe ilokhu izilawyers zakhe ama lawyers wakhona walibiza isibongo sakhona ukhuluma manga ngoba wadropa sithi nazi lawyers zakhe zifona uyakhosa mamele. Yebo ukhuluma manga akho ma lawyer ke la ngintshene guys amanga akwekho ama lawyer iscam naso lesi akhuluma ngase ethi ama lawyer ngize ngayithola inamba yalo umuntu loyo athi lawyer yakhe akasi lawyer umuntu asebenzisana naye abadla abantu bendawonye akasi lawyer akazi nothing ngobuloya la muntu khuluma manga lo sisi. Hayi mina bhuti Mandla into endiyithandayo into yobana let's spread the word yento yobana kungaphinde kubekho umuntu ozawuphinda askenywe ngulaa muntu negroup yakhe. Abantu ngoku at least bayayazi into yobana kukho lento noba uzawuposta izinto zakhe axokisa abantu umuntu uyawuthenga kube ethanda siskema umakoti style. Siskema liselakazi letutu elimdaka likamama othwele isikhafu wasemampondweni lexele gwelimdaka engathi yakavasi. Hayi yena vele ungathi akavasi vele and into endiyinothisileyo kuyo yonke lento usisi isikolo akanaso asikho akanaso isikolo shem because kuyo yonke lento ayenzayo hey kwa into azenzayo man I mean ungathi uzenzela abantu laba bangayanga esikolweni uyayibona because yamxelela sisi yazi you are dealing with other people awudili nabantu abangeko exposed kwinto ze social media and stuff but now ungathi wena usenza like abantu abadala basemakhaya singabantu abancane singabantu besimanje manje yabo so awusiswa abantu urude shem I wish ebesekhona ku TikTok sike sim invite up only if ebezawukwazi ungena ku TikTok ukhona ku TikTok kaloku kunezikema zakhe ezizawumbhekisha ukhona ku TikTok kodwa inyaniso iyehluka ebuxokini ukhona ku TikTok asoze senze lo live kanti siyaxoka asinasizathu sokwenza u live sixoke ngemali zethu esizisebenzele nzima sithi zityiwe nguye ukhona ku live lasithi umdaka but mna guys into endinganithembisa yona intoba singabokugqibela ukuba scam yeah singabantu bokugqibela I will try by all means guys ukuthi sibuye naye phila and I will make sure ukuthi sibuya naye phila asuzubuya naye phila sizawuza naye phila either uye police station police custody or yena uzawubuyisa imali zethu one of the two. and yazi into engibukayo ngeke ngabona ivideo la eyenziwe uNtethelele ngicabanga niyamazi la uNtethelele lona othanda ukwenza amavideo athabe omunye wabo uNtethelelo ompromotela ibusiness lakhe lo makoti style even after Mamandla uNtethelelo ayinguye lo uthanda uqhaba izandla uye abanje loyo mawungamcheka uNtekza TV la omunye wabo
ofike ampromothele benomsaka 1 and ngiyabatshena mina ukuthi lezi zinto enizenzayo ze-wrong because first before upromothele umuntu after sewuzwile ukuthi umuntu scam abantu thola information yalowo muntu lo ubuza ukuthi kwenzakaleni ukuze ungapromotheli isigebengu esizohamba sigebenga wena even nabantwana bakini ngoba ngeke uzukuthande lokho but babhizi bampromothela ngiyababuka nje ngiyasho ngithi yazi laba abazi and ke lo makoti style lo usile because utargetha lamazulu lawa angafundanga utargethe wona kakhulu because uyabona ukuthi vele izithithithi engafuni ukufunda nokubheka ukuthi lo muntu ibackground yakhe ithini bathina abanye abantu ngaye sijongene nomgulukudu guys umgulukudu wetutu kodwa akazusurvive guys this time akasoze hayi na ngeke and inyani indlela yokuziveza ke what I like ndithi inyani bhuti nendlela yokuziveza hayi inyani nendlela yokuziveza mama and liyeza usuku lwakhe lifikile ixesha loba yena afumaneke I mean xa exelela wena mama ukuba asimbukela umkhwanazi what does into kamkhwanazi has to do with shipping uyayibona uyayibona nje ukuthi ithetha ntoni Ngobheka icele walibiza wathi laa nto yenziwa ngobheka icele andayazi uba yintoni ngoba lokhu into endingazihoyanga mneso ngoba mna kaloku ndiye ndithi ndibukele loo TV ndizilalele ngoku ndawuyazela phi into kabheka icele and istrategy sakhe sokuthi aziveze umuntu owaziwa yibo bonke abantu uma ngafuna ukuthi uthuke wena esakhe le strategy sokuthi athi yena wazana nabantu abaphezulu mina ngazana nabantu abaneyinkabi mina ngazana mina ngine company yama VIP yi-strategy sakhe leso usukafuna ukuthusela wena ukuthi uhlehle ugcina ungasayifuni imali yakho ayinani lutho lento le ayinani next umbashile nje uphila ngokuscam abantu yena into aphila ngayo awundiva xa ndisithi wena amandla mna ndide ndinamahloni ukuhlala siskeme ngugogo umntu onje yini inkosi yami uyazi manganixoxela umzukulwana kukho usisi ogqiba uthi uskeme ifriend yakhe last week ndicela wethu usisi ujoyine uthithi lo umDMele uzawukwazi ungena kulo WhatsApp group wethu Ewe bese ndimxelele. hayi ngoba hayi chakele na intombazana ubusatsho mandla ke simanje yeah bengithi ngifuna ukunihlephelela nje ukuthi wenzeni komunye ubhudi uyazi ukuthi lo sisi lento yokuskema sesegazini la khona umunye okwathi waskema umuntu lo bamloya ayisayekeki lento and ngiyamvuma lo yasisi ngendlela uyazi bathi umunye ubhudi uyangixoxela la I think it was early this year uthi yena umbone ku Facebook makabuya nje emaholidini ngoDecember wambona ku Facebook waqeda inboxa wabuza ukuthi kusho udobhuti beka ne caption nje abeka ayipostile ebeka semakhaya uyabuza ukuthi hayibo le ndawo kuwe ngathi ngiyayazi uthi lo bhuti uyazi njani usethi ka no ngathi ubuya endaweni kasoso naso ngiyayazi le ndawo uthi hayi lo bhuti ngibuya khona vele uthi hayi man ngiyayazi vele le ndawo i-ex-boyfriend yami eyalapho kanti lo mfo uyayazi le ex-boyfriend yakhe uthi hayi lo bhuti lo nginomntwana naye mara sesahlukana uthi hayi ngimjwayele nje besathi kabuya ke emathaya awufuni nomsebenzi imagine lo bhuti usebenza as a security ula eJoburg uthi awufuni nomsebenzi ongcono athi ke lo bhuti cha umsebenzi ongcono vele ngiyawufuna ngoba ngisebenza as a security bese athi no if ufuna mhlambe ukhona owakini omunye ofuna umsebenzi nginganizamela mina ngine connection ngazana nabo Ramaphosa athi lo bhuti no ngiyawufuna umsebenzi malini athi ke yena no nginike i-5,000 rand then ngizokufaka mina quick uzobuka ukuthi isigebengu lo sisi lo angazi indini ukuthi kwenzeke kanjani uzokhiphe le mali imali ayigcina ekhiphe lo bhuti wakhipha 15,000 rand cabanga security akhipha ayini yo ayikhipha ubhuti uthi mase ewe lo sisi lo strategy sokusenga yes uma sekumele angene emsebenzini iqale lapho ke hayi uthi
uthi angithuke uthi wangithuka manje inkinga senalo bhuti ukuthi umntana esekhaya ngimtshenile ukuthi uzongena ngikudala uyabuza umntana esekhaya ukuthi kanti ngisengena nemsebenzini ngoba phela imali sikhiphile sengisaba nokumtshela uthi kwaliwa waqeda wamblocker ugudi ke kublockeni umuntu wamblocker from there masemblockile lo bhuti akasakhona ukucommunicate naye from January until ngoMarch amzama ukumthola engasamtholi lo bhuti wathi mina yamali ke ngeke ngize ngiyeke wamcinga waze wamthola lo bhuti uthe masamthola wasasebenzisa ezinye indlela engeke ngize ngizisho la sorry good man ndingakuqhawulanga kukho usisi obuza iba ngubani low scammer abantu Dlamini ngumakoti style une profile pic purple ngumakoti style ubungamkhangelana ngokuthengisa ifurniture uthengisa ilinen uthengisa izitya yonke into sozumbona ebusweni uyombona sewarehouse kwi-construction emengakuganda ngakwi-TLB mcheke ngoku awusoze usazi isizathu eyona nto yakhe siskema Hey ngathetha ngemandla yeah ubhuti ke lo wagcina asayithola imali yakhe but ayithola imali sekuliwa ubhuti waze wafika kakhe asekuliwa vele sekuliwa waze wafika sekuliwa beka wafika kakhe ingane sengimakoti style sithema sekuliwa vele sekuliwa wahamba kushuthi kwanyamalala for 3 months kanti uplane nalo bhuti wabantu okade naye efuna ukuyihlanganisela impilo waplana wabuyela waya kule company lo bhuti abakasebenza kuyo wafika wamreporta kule company afuna aphelele umsebenzi ukuthi lo ungihlukumezile angiyazi mos mangumuntu esifazane icase mawuzoreporta ngomuntu wesilisa basishe bakulalele vele kanti unfortunately uma athi yo reporter uthola ukuthi lo bhuti akasebenzi kulo company sekamuvile kuyi company so bamtshene labo amaphoyisa bathi hey bekunomuntu osola uhamba namaphoyisa ufuna wena hayi lo bhuti athi hayi mangabe nithi bekafuna mina ngizoya kuye ke safe angizukuthumela umuntu angizukumfonela ngizoya kuye the following day lo bhuti wavuka washona khona wayomnqonqothela kakhe wathi ngizokuthizola bowungifuna bowufunani akasakhona ukukhuluma manje ngendlela nje aphosakele ngayo uhamba azithusela and lamaphoyisa nawo akuthiwa ufike nawo akusemaphoyisa abantu nje abayihluphekela abayilambelayo abaphi imali la njengalabo abahlale bampromothela ku-Facebook la ku-TikTok ukuthi hambani yini yemadoda lo ngendlela akhohlakele ngayo kolomkhulu ukuthi umakoti style umakoti style uzawuya ejele uzawushiya abantwana bakhe belamba akanabo abantwana yinja nje uzawulala ejele lo sisi and nithakanya face yento ethile izikemers zibeka yena phambili ngeke minoba yiface uyayibona into ogqibele befuna ndiyithenge ubuzile uba Budzizi unkosikazi wakhe akazithandi na i-iPhone because ne-iPhone une-iPhone 17 uyithengisa yi-28,000 ndathi kuye sisi ndinike i-address yakho ndizayibhatala xa ndifika phambi kwakho ndizoyilanda uthi ndizayikorean into zakho ndithi ndifuna uyikorean mna ndizawuza ndifike ndibhatala hayi watshone vela ke ne-address watshone vela till today hayi madoda sigushize nyani akufunekanga sidlalile kufuneka sigushize nyani usithusela ngabo sikhakhane uthi usikhakhane amaloyazi wakhe uqamba manga kho sikhakhane la iwari yam ke ngabantu abasathenga phaa kuye becinga ugenuine kanti hayi akekho kwalapho and ke kumele uba bayigruphu bona ile nto ndihlala ndiyirhalela ke mama ukuba seyingathi ndingafumana nje ii-contacts anazo ndibaxelele uba yeyi ningawulokothi because nizawulahla imali zenu kulo sisi lo uyabona kodwa ke abantu abazawuthenga ifriji abazawuthenga isitofu
This time sizambamba. Ndiyathembisa and ndinalo ithemba sizambamba man usisi wabantu. Basizombamba. Samfumana kwel game. Uyabona this time akana chance akazuphuncuka. Udala esithi ngiphunyuka bemphethe. And uzomangala uma simthola akasiyedwa. Bakhona abantu abaku background abasebenza naye okudliwa nabo lezi mali. Lawo thina uyayixoxa phambilana imali yona esinikile kwaye into obana sikwazi ukhupha imali ezingaka the day la sisiwafumaneka kumhla yonke le group iyawuze ibe seJoburg abone iconvoy yabantu abazothatha imali yabo ngosuku olunye. I promise yena uba the day lo sisi wafumaneka uyawuze abone iflight esiyawuze sizithathe ngaloo mini siyodibana eJoburg sisiya noba use-warehouse noba usendlini and ke ngoku kuyawuze kube nzima ngaloo mini. And sisishinazi into endiyitshilo kuye ikhona into ekawayiposta athi uyarelocate uya eBhalito. Ndithi uzawuhlala njani eBhalito ungenamali? Akuhlali abantu abaskemayo eBhalito, kuhlala abantu abane-business ezigenuine. Wena uyakwazi uyibhala iBhalito nje behle esithi uyabhatara uyakwazi uyibhala iBhalito akodwa ngenabhongo layo. ibhatara imali ezinkulu uyakwazi uyibhala iBhalito phofu yona. Lasisi ndithi unoba ucinga uba iBhalito asiyazi uba kuhlala abantu abanjani. eBhalito akuhlali nabani na, akuhlali izikema zabantu abamdaka njengaye. Kuthiwe nantsi i-address yakhe ufumanekile kumhla kodwa sonke sawuze sibe nemali yeflight esisa eJoburg sifike sinqonqoze singene asijonge sonke. Sisishinazi sinabantu abaninzi abaseJoburg bawuze basilinde eminyango phaa sibe start iflight sibe sifika nathi. Ngaloo mini uyawuzalale indlu yakhe i-empty. Uyawuzala le indlu yakhe i-empty naye mhlawumbi uyawulala ebaliwe ke ngaloo mini because ilanga lakhe liyeza. Hayi ilanga lakhe liyeza bhuti, hayi liyeza ukuza lona liyeza. Kaloku sisebenza nzima kule mali. Hayi yeke ngifuna ke senze i-calculation just a total figure ukuthi from us labe esila how much imali askemile in total, because mina I know ukuthi kimi it was 5,000 rand. Angazi kwabanye ukuthi in total kube mali. Ngifuna ukuthi senze nje just a round figure ukuthi malini imali lo mama lo or askema yona. Imake kuwe yi-14,000 imalini kuwe? Kimi it's 5,000 rand mama. Kuwe yi-5,000 kumi yi-14,718 rand yeye i-700 nto yayi-delivery. That means plus minus mna nawe 20,000 abantu ababili. Kum yi-67,300. Oh. Hayi guys ngeke. No, okay, 67,000. uKingston akangenanga no. uKingston yena yi-iPhone ye-22,000 ne uOnenhle akangenanga kube ndim mna ndibhatele i-17,000 andizazi ke ndisakhumbula apha ecaleni ndaphinda ndabhatala i-4,000 so imalini leyo yi-21 yi-22 something yi-22,000 ento masibe sisithi yi-22,000 masithi 22,000 then kube uMandla uthe Give me is 5,000 plus notionally in total. 1,718 rand ndiyayikhumbula 14,700 because i-delivery yayi-718 nto eyam ngu-plus minus 15,000. Yeah, it's 15,000 yakho siyirambe off 15,000 umama uMrs Ngema akangenanga yena bekakhona ngathi la angazi bese yaphuma. Umama ungema ibethe yakhe 1,000. Okay. 1,000 rand. So it's 1,000 rand from Umama Ngema. So ithi total kwaba calculateile.
Usabazi. Ithinde 110 total. Yeah, ngathi ithi 110 109.980. I think it's 110 vet. yo hayibo Lengaka 131,000 malini? okwangoku. 131,000. yo bawo Ewe futhi. Sithi sedwa abaskemayo lo makoti style ayisithi sodwa. Ewe kaloku andithi kusekhona nalo. Mninzi umuntu Athi amskemayo uskeywe last week. Yo, Uzothatha. usho ukuthi lo mama kahle kahle every month or every week unabantu abatargetayo kuba scam. Ewe. And uba scam imali, hayi imali encane, imali enjengemali. Nje aba bemali ezinkulu nje lusizi so kumele uba bane strategy abasebenzisa ukuthi okay aba bemali encinci masibanike sibetha aba bemali ezinkulu. Yo, Yeah. hey, guys as uye wenza ipeace nento ongafanele wenza no, qiniseko futhi. wenza ipeace nento okufanele ungenza ipeace nayo yazi Yeah. bathe ekhaya ungastress because kuyenza ube ne-depression le nto xa ucinga ngale mali nabo because eish I think Nama ndicinga ngayo ndifuna ulala. ke loo nto Ndacinga ngayo. umama andimxelelanga yonke uba imali because ungumuntu o-diabetic if ndingamxelela uba imali andiyisha yona la mama I'm sure angatshona. Hayi ngamxeleli. Ngamxeleli kwabantu. Uyawudinga. Ndiyamdinga shem because uthe xa efika apha endlini ebuza ifriji iphi ndathetha nje isitori esingahlanganiyo nam ukuba ndisithi iyeza uyabazi kuba urongo ke bokuxoka awuzukhumbula uba ubuxoke wathini and yena abesabambe laa nto wawuthe isezi ifriji ngoba xa iphinde kubuze kwesibili uzawuphinda uthethe esinye isitori esingafaniyo nesa sokuqala. Eish, Nkosi yami. Hayi kodwa ke imini yakhe iyeza but into endiyithandayo apha ndiconfuse khona lo sisi kukuba athi ucela uba wayiblesse ukuhasilisha kwakhe uba wokanti unjani yena yenyembezi zethu. Ufake kwi-status sanamhlanje nimbonile? Ewe yanamhlanje utsho uthi God please bless my hustle. Njani sikhala? Njani kukhala abantu ngawo abantu beqamelela ngenyembezi? Sikhala uyiblessa kanjani uba into enjalo guys ngeke. Nathi ke siyakhala kuye uba makasincede. Yeah. Makasincede. Mina into engayisho nje ukuthi ama strategies wethu wonke esizowasebenzisa ukuthi sithole lo mgulukudu singawavezi la because abanye Yes. kukhona ababathumayo ukuthi hambani niyo recorda nibuye nisitshele. So ama strategies wethu singawavezi sizowakhuluma ngale kuleya ndawo yethu le esiyaziyo thina. Then 2 laba abaskenywe uye lo makoti style abafuna ukuthi bavele mhlambe bayasaba ukuvela la aba inbox one of us sizokhuluma ngalo kodwa uma ukuthi ufuna ukungena kanti uthunyiwe ufuna ukuthola information sizombamba ngoba iyona sizoyenza lento and sizomexpose futhi. Webhutmandla nam uyabona i-strategy sakho si-right because bengingafuni siyithethe yonke into esizawuyenza apha live because zininzi indlebe ezimameleyo ma and ziyarekhoda Vese. Ke kanti I think siyehla nelakhi kakhulu kuloo nto akho kwanto esiyithethileyo.
Yeah. Ndisho ngaleyo Hayi into kodwa ke akho kwamuvu esiyithethileyo qha si-exposa iskema uba saziwe. Uba yes. umakoti style makangatyi imali zabantu uqala nge-1st ka-2026 abantu imali zabo bazisebenzela nzima kakhulu. Abantu zii-single parents, abantu batshatile, banabayeni abaphangela bodwa batsala nzima. Ngoku yena uzisa i-depression emitshatweni yabantu, uzisa i-depression kwii-single parents. Uzodumba. Uzowuduba because kaloku xa udikiwe uthi umntana engena erumini engenzanga nto ubuqonda uba yeyi ndisacinga nge-14,000 yam mna Unolaka ofutsha uzokwazi nokuyithetha ntombi. le nto naye uzisa idipreshini emizini yabantu lo mntu. Akho kwamuva esizayithetha apha tu ku-live qha besisenza abantu i-awareness yoba abantu bayazi uba kukho into nje umakoti style otya imali zabo. Awareness. Oh, sisishinazi waze wathetha kamnandi sisishinazi. Ungaphatha nohamba ngenyawo. Because mama bendimamele istory sikamama ungema. Yo, inhliziyo yami yavele yaninzi eyakhe imali kule yam because uthi 1,000 and uthi usisi wabantu ugqoka ibhutsi uya ukusebenza eKFC. Yo, that Nkosi yami. Uthi le nto ebethenga i-present for uchomi wakhe. Only to find out ukuthi kwalo present ayisazofika. Oh, iyaphinda ivele phi 1,000. Andinayo ngoku le nto andiyibhatele. Yho, hayi kodwa ke lizomtshonela very soon. NaseBhayibhileni kokuthi inetwork yaqhawuka kimbi nalapha kuthi. Kodwa ke guys siyabulela torho side sadibana sathetha. Othengayo ngoku kulaa mfazi yindaba yakhe. Futhi indaba yakho sawuthenga. Esinayo yonke i-evidence yokuba laa tsotsikazi elaa pharakazi elimdaka njengoba engathi uyanuka kwakulaa qhiya itwele apha entloko. Hey, yazini. Hey. Hayi futhi yazi mina ngize ngathi sometimes sesizogcina sesingasaba support abantu bakithi uma bethengisa kanti lento lesikwenza ngoba sisupport umuntu omnyama ngoba akusiyena yonke umuntu ozohamba evule ishop enkulu eyibhale lapha ngaphandle igama lakhe siyothenga. Abanye abayithengisela ezindlini and kuyabasebenzela. But uma usuthi uyasupport umuntu bese kuba khona umuntu owenza nje yazi ugcine sewunxapha yonke into uthi ngisafuna ukusupport umuntu manje. Usosaba. Usaba. Yeah. Yo, shame. Kona isifundo iwesi ke mna bendingasafuni kwawuthenga ngoba kaloku sike sakwafika omnye umfana apha esithengisela ilantika i-Standard Liquid, i-Domestos, zasiphuma ziyi-3 andisazi uba yayimalini kodwa i-cheap le mali ndiyazibuza imali. I-Domestos iyodwa imali ethile ndabala ezi mali but yena he was far less. Only to find out xa sendifika apha ndijonge ezinto heyi ezi containers uhambe okhangela phaa emgqumeni wafika wakhuphela ijiki. Mhlawumbi uyathenga aba-20 litre athathe i-Domestos ii-containers ezilahliweyo azothela abuye azozithengisela. Uyayiva loo nto? Ngeke mdala sibeke bantakwethu ngeke. Kodwa ke akunayo nokuphepha kokugcina sizomthola kona. Somthola. Hayi uThixo ekhona nje sizawubona ngoku uba uThixo uba unjani. Uba uzawumamela laa mgulukudu usithi ublese sibe sikhala thina ngapha kuzobonakala. Hayi kuzobonakala bantakwethu. Umgulukudu simbambile sisambamba. Imali. Yo, hayi inoba I wonder ke he
Wena unyanisile wena bhuti xa usithi uba singaze sazi kwakhe. Kwawuze kushiyeke kungekho nto kushiyeke ii-lights qha futhi nezo globe sawuze sizikhuphe. Hayi, kaloku mama uyolala phandle because akazuba namali yerent. I'm pretty sure uba akanamzi yena. Akanawo umzi. Ewe yinto elala apha esithubeni. So akazuba namali yerent the day simbamba. Yho. Hayi mantakwethu ndiyabulela nangexesha elikhe sithetheni then ke ngoku sizawudibanani kulaa ndawo yethu. Yes. Then sithethe yonke. Sithethe yonke into esiyifunayo phaa. Ngoba kaloku lo mntu lo ngusathana. Hayi yona sizomlandelela soze simthole. Lapho ke cha even abangani bakhe bemtshela. Sizomthola. Yeah. Yo hayi kunzima. Hayi guys siyabulela ke. Unless ikhona enye into esilibeleyo. Hayi mama kukhona sizothintana ngalendlela yethu. Sibuye sixoxe futhi. But ngicabanga okwamanje ukuthi no seku right. Makukhona into sizothintana ngale ngendlela yakhona. Hayi ke kuhle ke bhuti wami enkosi. Hayi bethuna nilale kuhle. Alright siyabonga nilaleni kahle nonke. Kakhulu. Inkosi. Good night. Bye bye. Bye. Guys, thank you for engaging and sharing the live. It was cool. Bye-bye. Siyabonga. Na ukhulume phela ungakhulu. Hayi ngizothetha. Alright siyabonga. Yeah. Alright. Bye.